Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotonono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani koktwma. Patimungo BJP bodolni samung sitra khainairokni yago phikung phatirwi swprakjakha Tipra Mothani khorokbrwi adong. Patimung kwrak sal sarigo Khumulwngni BJP party office bwskango. Tipra Mothani adongrokno attack khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo swrang sal diboro Radhapur thana kireplaikha Tipra Mothani adong adongjwksong. Patimungo khoroksarni mungwi Radhapur thanao FIR khlaimani Tipra Mothani chopropjaknairok. Khumulwngni yagulo haino hai Jompuijala amchaio BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani patimung. Sobai sukrup khlaijakha Takarjala Mondolni achukphang Nirmal Debbarmani malkhung tei BJP ni Takarjala Mondol office. Patimungo thingjak BJP ni khoroktham khorokbrwi adong. Swrang salo bara tongmani nogono khachijak khe mankha Auxilium class 12 o poriwi tongnai Sagori Debbarmani mangkwthwi. Patimung Rajapara Agulini Jogotpur amchaio, thwini Siklini kami Khwai amchaio. Swi kobor bai warjagwi sago dukhu manjak khoroksni borok. Patimung swrangchal phungo Khowai Subhaspara amchaio. Patimungno twi amchai gwnangwino nukjakha phla phla. Swrangsalo kaisa pandani bisingtwi Rajukpara Agulini Progna Bhabono Rubber Board Electronic Trading Portal Enroll National Award rijakha. Manjakha Industry and Commerce Montri Santana Chakma, Commerce and Industry Department ni Secretary Kiran Gite, Rubber Production Commissioner N Sali, Executive Director N Basanta Goshan. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani koktwma. Patimungo BJP bodolni samung sitra khlainairokni yago phikung phatirwi swprakjakha Tipra Mothani khorokbrwi adong. Patimung kwraksal sarigo Khumulwngni BJP party office bwskango. ADC Village Chongmari sakla jesni swkangno hor jolijak ADC ni Khumulwng amchai. Kwcharo salsa salni kebengmani yagulo haino hai hapango achukjak bwta buphayungni bisingo choproplaimani tei party office sokchajakmani patimungno nugwi belaino kha phurjakmani bai ketai tamkha kebengnai bodol CPIM. Koktwmao saimankha kwrak salo Khumulwngni Mongol Bazar amchaio tongmani BJP ni kaisa bodol swlaimani panda. Pandao narwai okra wngwi manjaknani kok tongmani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba bodol swlaimani panda chengjaknani kisa swkango Khumulwng BJP party office bwskango BJP ni adongrokni yago Tipra Mothani khorokbwrwi adong butok khlaijakmani kok silsamung. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Khumulwngni Kherengbar sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno Kherengbar sakhamnogo thangwi soikha MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma, Jiten Debbarma tei Lemon Debbarma akosong. At this point of Hingke chwngno khe borok bongni party ni borok rok no kasu rok hinwi nai sawi nai chwngno bo samlaikha. Kusiya kusiya, hingke chwng saibo maya, bongni a kahini rok ta. Lama kasui tongo, phaimani khe bathak di bathak khe bathak kha. Amtwi ta. Norok khe tamoni phaimani aphuru? Chwng bike bai no, hano rok phaimani dara. Bo je, bo khe? Borok khe, norok khe kuno amtwi rok kuno saimaya? Saimaya. Kuno saimaya. Hingke haino kasui hothat sa khe khai? Hothat sa. Hingke norok chini party ni borok rok kasu hinwi amtwi hinwi sakha. Khe borok kasu, borok tamo wng chwng saibo maya, a matter kwrwi ta. Nono khe tam bai? Omo puila no da bai puila tanmani, hingke da ulta wngkha. Da ulta wngwi nai thangliya ta. Erpor khe latha bai bukha, hingke kharkha se. Khorok bwswk tong bora aphuru nono? Aphuru ani mote ang sasala maliya, prai 10-15 jon aram rok wngkha. Nono attack khai phuru khorok bwswk a je da twijak nwng si sina? Sinio. Tam bumung bini? Bini bumung khe Pradyut. Pradyut. Bo ano tanta. Debbarma. Kami bo jaga si sini? Sajima. Kami buino swngnaimani hingke Joygobin sao. Bini kami. Nini bumung khe? Ani bumung khe Biswa. Beram Sodar para. Beram. Chini para bo Wakir Sodar abo nangjak si kha. Chwng khailaima ta. Lama bo hamya chini kami o. Hingke lama hamya hinwi no dara 92 nani hinwi thwimani tei bo. Hwnkhe nono aro je da bai je tanphuru sabo nugwi nono hospital tukha? Hospital o police rok phai se ulo se chwngno handle khaina se. Police rok se phai se bo. Aboni yagulo Radhapur thanao thangwi khorok charni mungwi FIR khlaikha Tipra Mothani adongrok. Patimungno BJP ni adongrokni phaising yaksi surwi kok silchamung tisakha MLA Biswajit Koloi. Naidi actually, chwng tabuk horni bisingono Radhapur PS o phai sokpaikha. Chini oro tongo amchaini no chini MLA tongo, borok gwnangjwk Swapna Debbarma, tai Honorable MDC tongo, borok gwnang Ganesh Debbarma, tai chini Siklani President tongo Suraj Debbarma, tai district ni President borok gwnang Jiten, tai joto chini warrior rok tongo. Actually, mo tini je ghotona wngmani, mo belai kha khamma hai ma tongkha. Tini chini oro Khumulwngo manoniya Mukhyamantri je kaisa sobano twiwi tini BJP ni gunda bahini rok o area o kaisa chokranto khaiwi je Tipra Mothani supporter rokno bunani bagwino borok tini o jaga o program khaiwi chwng srai srai mankha. Tamoni bagwi hinmale o Commando Club Radhapur o program wngo, Radhapur BC o. Kintu chini Tipra Mothani supporter no borok attack khaika nini South Radhapur ekdom hachal prai 4-5 kilometer hachalo. Tini o jaga o chini Tipra Mothani supporter khorok brwi no borok ekdom darok bai tai nini arms pura latha tongo tei pura pistol bai ekdom pura attack khai badly ekdom injured wngkha, nok nukhna tei hospital o khorok brwi ekdom serious injured wngkha. Samol Debbarma, son of late Budu Debbarma, tai Sanjoy Debbarma, late Surjo Debbarma, bini son of late Narendra Debbarma, tai Sudhir Debbarma, son of late Buddhamoni Debbarma, tai Joseph Debbarma, son of Subudh Debbarma. Borok ekdom serious babe borokno attack khaikha. Ar jara attack khainai no chwng sino, borok sino, sao para kaisani borokno. Mo chwng kintu kunu din phano tolerate khaiglak, tabo chwng oro SDPO kok saka, additional SP kok saka. Kintu chwng khna ultimatum time rikha bono 11 ta ni bisingo jodi o je chwng oro FIR copy khaimani je o borokno jodi detain khaiya hwnkha khe khna chwng tai rehe riglak borokno, nangkhe public bachai romnai chwng. Tai kaisa kok, manoniya Mukhyamantri no omono swngna muchungo. Manoniya Mukhyamantri Shri Manik Saha ji je jagao program khaina thango, a jagano gotona wngna nango. Mandai thangkha Mandai gotona wngo. Khumulwng phaikha Khumulwng gotona wngo. Tagaljola thangkha Tagaljola gotona wngo. Mo tamo sala? Mo kaisa conspiracy sompurno bhabe Tiprasa bai Tiprasa rokno bulai riwi butharlaina bagwi ekta chokranto choli tongo. Omtwin jodi khai tongkha hwnkhe Khumulwng o Tagaljola area o tei Chief Minister tei kaliya hai se jepang tong. Karon bo phai jodi gotona wngkha khe violence khai wngkha hwnkhe chwng omno kunu gosi naglak, chwng will not tolerate hai se. Ang bono open challenge sao hai se jepang tong bo. Bo je jaga gotona, je jaga thang thang gotona nang. Tini o jaga santipurno bhabe program wng tong thani tang Tipra Mothani supporter thang buna nang. Attempt to murder, not only bu simiya. Da bai tankha, helmet tongwi bachekha. Khunjura ki da bai tanu khunju kisi thangkha. Chini khoroksa Samol Debbarma pura 3-4 ghonta kwlai lama kwlai kebu saimiya bridge o kwlaijak. Boroni bike nosto, bike pura phatri khika. Ha? Police khosaina hangkha ulo. Chwng saimani area o sabo pistol twi tong, already chwng FIR bung khaikha, khana bini chwng action nango, chwng SDP no saka, additional SP no saka, SP no saka, khana bini jodi borok action nai hwnkhe detain khai hwnkhe chwng kintu yakar glak, chwng mohai thana tongo tamo kwrwi ba tamo sadi. Thana tongwi se kunu action ya hwnkhe bo chwng tam khainai? Mo waisa ya, tini waisa ya Khumulwng gotona. O Khumulwng gotona tini waisa ya. Chini Tipra Motha ni party bai sokjago. Haibo chwng tolerate mane chwng siring siring tongo. Chini borokno attack khaio chwng haibo siring siring tongo. BJP ni kormi hinkhe kisa khoros wng hakhe tamo high level authority ni instruction pu. Boroni high authority to public no high authority hai se. Public ni high authority ni mungwi param borokno chini param borokno tamo khai kaisa violence khaiwi chini borokno case riwi khaina bai chesta choli tongo, taisa tabuk election gana Tiprasa Tiprasa no bulai nani Tiprasa Tiprasa no khaiwi tamni bono divide khai case khainani bagwi no mo kaisa chokranto choli tongo hai se. Ang mane mukhyamantri sana muchungo, mane mukhyamantri uddesho kore ami bolte chai, আজকে এখানে এসেছেন, কি বলেছেন উনি? বিজেপি কর্মীর উপর কেউ যদি আঘাত করতে চায়, তাহলে আমরা কিন্তু ছাড়বো না। হ্যাঁ, এটা কি কথা? এটা উস্কানিমূলক কথা না? আপনি একজন মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা রাজ্যের, আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী? সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আপনি, কিন্তু আপনি মুখ সামলে কথা বলবেন। সব জায়গায় উস্কানি কথা, উস্কানিমূলক কথা বললে হবে না। এদের কোনো তিপ্রাসারা, এদের যথেষ্ট বুঝেছে আপনার কি চক্রান্ত, এটা আমরা কিন্তু ছাড়বো না। কিন্তু আগামী দিনে খুমুলুং আমরা এইভাবে যদি আপনি এসে এসে যদি আমাদের এখানে ভায়োলেন্স করেন, কিন্তু আমরা করতে দিব না। Chwng bono program khaini glak hai se. Aboni yagulo Khumulwng Park ganani BJP party office no swbai sukrup khlaikha kisaswk samung sitra khlainai rok. Abo hai kheno party office no sokchai rwnani bagwi hor phwnangwi rwkha samung sitra khlainai rok. Phiyaba kaham khe khamliya party office. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Bijini program tongo to mukhyamantri phainai chwng to kunu sana bo kwrwi, abo boni bepar hai phano bo saka. Aboni pore chwng jotono chini prottekta bisini leader rokno chwng Agartala thangjak. Hothat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha, oro Khumulwngo bujakha. Sab bujakha hinwi khoj khai ba Tipra Mothani jara se supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kwchang mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani bo BJP ni gunda bahini rok, prai ang je khnamani hwnkhe 8-10 ta hai bike borok lama o kasuwi, borok no kasui rwkha. Borok thana nai bo kunu kwrwi, borok suja kok, Tipra Motha khaio. Obo haino bongni tara Tipra Motha khaio hwnwi borokno kasui buwi tabuk je norok nukha na khoroknwi tabuk hospitalize. Tai kisa misa tuktai khe borok naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe selengma singjak, Tripura ni mukhyamantri phaina hwnkha hai tong kosom tongnai rok hai buida thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosom tongnai, para kwchang kwchang tongnai borokno bo kasui bumani. Oboni bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng obono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thangwi kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosom tongnai no bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, abo challenge khaina bagwi chwng tak thana ni thangwi tongo, baki kok chwng bai kok salainai. Aboni bagwi chwng thana tamo decision na, tamo kok rw, aboni bagwi chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Patimungni yagulo khorokba khorokdok samung sitra khlainairokni mungwi BJP ni phasingtwi Radhapur thanao FIR khlaijakmani koktwma. Phiyaba tabuksak jora kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Khumulwngni simi Simonni kokthum Chini Khorang. Tipra Mothani adongrokno attack khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo swrang sal diboro Radhapur thana kireblaikha Tipra Mothani adong adongjwk song. Patimungo khoroksarni mungwi Radhapur thanao FIR khlaimani Tipra Mothani chopropjaknairok. Koktwmao saimankha kwrak salo Khumulwngni Mongol Bazar amchaio tongmani BJP ni kaisa bodol swlaimani panda. Pandao narwgwi okra wngwi manjaknani kok tongmani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba bodol swlaimani panda chengjaknani kisa swkango Khumulwng BJP party office bwskango BJP ni adongrokni yago Tipra Mothani khorokbrwi adong butok khlaijakmani kok silchamung. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Khumulwngni Kherengbar sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno Kherengbar sakhomnogo thangwi soikha MLA Biswajit Debbarma, MLA Sopona Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma, Jiten Debbarma tei Lemon Debbarma akosong. Aboni yagulo Radhapur thanao thangwi khorokcharni mungwi FIR khlaikha Tipra Mothani adongrok. Phiyaba srangsal diporni damchinwi jora twibo kebono arrest khlailiya Radhapur thanani police rok. Aboni bagwi Tipra Mothani adongrokno attack khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo srangsal diporo Radhapur thana gerep laikha Tipra Mothani adong adongjwksong. Abo hai kheno Radhapur thanani gate no tala khakerep rwkha Tipra Mothani adongrok. BJP gunda bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. Police rwai gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Police rwai gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Hai khe choba cholinai. Mukhyamantri hai hai. Manik Saha tho tho. Manik Saha si si. Manik Saha hai hai. Radhapur thana gerep laimani jorao manjakha amchaini MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma no khobwi Mothani kubun ojomarok. Paithago police no 24 ni simi 72 hours ni jora khai rwkha Tipra Mothani ojomarok. Actually, miya je ghotona wngkha, mo belai dukhojonok, jeta unexpected, mo wngna tongmani ya, mo kisu area o duskriti, hai khe kuno ekta party ni cadre, mo kuno mote phano chwng accept khaina bo kok ya. Yago selai, lathi, da ba twiwi area o guri tongnani kuno kok prosno ni kwrwi. Amoni bagwi ang specially SP bo kok saka, or tini additional SP sok paikha, tei SDPO to tongo no. Chwng miya horobo oboroni mungwi FIR khaikha. FIR khaimani yagulo borok sao chwng horni bisingo case register khaikha, jeta Arms Act case register. Mo non bailable warrant, police jotesto borokno romna bagwi chesta khai tongo. Chwng hai phano borokno saka, 24 ghonta to 72 ghonta ni bisingo borok chwngno result nani bagwi borok chwngno kok rikha je immediately borokni against o action najaknai, karon mo saka chwng. Jodi area o kuno karone pistol twi guri tong hwnkhe bo khana jodi kok rikhe buino, who is the responsible that time? Gamni bagwi borok jothesto investigation plus action detain khainani bagwi bo chwngno kok rikha 72 ghonta ni bisingo. Jodi 72 ghonta ni bisingo rom maya hwnkhe, chwng haini hai protest khaina hai khe chwng public phano bono romwi rinai hai se. Police rom maya khe chwng public phano romwi rinai hai se. No ready tong sala? Nangkhai chwng area ni basirok public chwng nangkhai chwng nogo nogo thangma chwng rutuknai hai se. Chwng jothesto sorkarno sujug rikha, proshasonno sujug rikha 72 ghonta. Er mani pore khe chwng action khainai chwng nainai hai se. Chwng kintu kebo na area o selai gunda mostan khai tongnai bai chwng sujug rimai. Gaon bai borok kono chwngno kok rikha tini SP bo saka, tai borok DGP bo chwng borok already message rohorjak, they will take the action. Gamni bagwi borok 72 ghonta ni chwngno somoi san nakha, tai chwng tini, karon bini family rok tini je miya khorok bwrwi heart injury wngnai rok, mo belai serious condition, chwng miya thangwi naikha hospital o, tei borokni bithi bwrai rok, bini CT scan khainai rok, tei bini family o chwng chubanai borokno, ja ja chubai mamani chwng chubanai, jeswk mansak chwng chubai ma tonglainai, tai kebo kha bai na dikhe tongdi, tai tini chini o tala rimani obo chwng assurance mankha, chwng success no wngkha, jodi wngya khe agami dino chwng haini hai khaipinai. Aro mon bai kuno norok bo hwnwi mano, oi phaikha ba tang khainai ba. Police khe log logi no borok thang rutuk romnai ba, khas nogo kwrwi hwnkhe khe. Borok bo taking khainai sujug ma rinai, borok bo romnai sujug chwng ma rinai jehetu. Aboni bagwi chwng apatoto tini chini o movement omswkno chwng pai lainai. Jodi romya hwnkhe chwng bwskango next o 72 ghonta ni pore chwng haino hai chini movement chwng suru khainai. Hai khe chwng nangkhai public chwng nangkhai bachai romnai hai se. Ani bagwi norok ready tongdi. Tai tini chini o je norokni je o movement, norokni o je tini police rokno norok bo khaikha, abo chwng success no. Tai chwng chini oroni chini obono chwng tala khulok lainai. Tai chwng omo tini oroni pai lainai apatoto. Hambai jotono, thank you. Phiyaba 72 hours ni bisingo BJP ni adongrokno arrest de khlai mano Radhapur thanani police, abo jorano kok sanai. Yang tai khaksa phasing Khumulwng Parganani BJP party office sokchajakmani patimungo bo Tipra Mothani khorok dok khorok sini adongrokni mung Radhapur thanao FIR khlaijakmani koktwma. Haikhe tabuk sabono arrest khlainai eba sabono yakarwi rwnai, abono twino kotor kwmangmao kwlaijak tabuk Radhapur thanani police. Khumulwngni simi Simonni kokthum, Chini Khorang. Khumulwngni yagulo haino hai Jampuijala amchaio BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani patimung. Sobai sukrup khlaijakha Takarjala Mondolni achukphang Nirmal Debbarmani malkhung tei BJP ni Takarjala Mondol office. Patimungo thimrajak BJP ni khoroktham khorokbrwi adong. Khumulwngni yagulo Jampuijala Takarjala amchaio thangwi soikha BJP tei Tipra Mothani choproplaimungni bipring. Haino srangsalo Jampuijalani Phalguna amchaio BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani patimung. Swbai sukrup khlaijakha Takarjala Mondolni achukphang Nirmal Debbarmani nok tei bini malkhung. Abo haikheno swbai sukrup khlaijakha Jampuijala hatini Takarjala Mondol office. Patimungo thwimrajak BJP ni khoroktham khorokbrwi adong. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Jampuijala thanani police. Sago dukhu mannairokno puila Takarjala hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungni koktwma manmani yagulo srangsal sarigo Jampuijala amchaio thangwi soikha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmani twi dulmung bai BJP ni kaisa team. Patimungno belai sejamani kok saka BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Bwskango da? Je Jompuijala, kisudin age bwswk balokya komo party office kwtal chini rajyoni mukhyamantri tei rajyoni sobhapoti tei chini tribal home minister soho o je kwtal party office je Takarjala mondolni bisingo no Jompuijala jehetu omo area kotor, o bazar gana o kaisa chini party office kwtal norok nukkhuna bisi din balokya ko. Just borok kono rokom nijera moddhe mondol niji bebosthaponai borok khlainai, mondol office tei aroni infrastructure theke romwi je chair, table, bibhinno chini obo officially manwi rok tongmani. Aborokno hothat khai phainai, jebabe borok o jagao je chini agami dini kormosuchi ni meeting rok, mane program rok tei borok meeting khlaina nai tongmani. Prai chini office bearer rok borok o jaga mondol hoite 20-22 jon borok achuklaijak. Hothat khainai Tipra Mothani jara o local o jara mafia no hinchinai, borok silai patham twi, gulti rok twi nai, gulai rok twi jebabe kok kha. O jaga o chini mondol president ni gari no norok nukkhana, norok ni social media ni madhyome se chwngbo nugo. Gari no ekdom tokhoroboi swbai nai jebabe rikha. Aboni pasapasi chini kormi khoroksano lama kasui bike ni karwi jebabe tabuk GB o ekdom serious, mokol kaisa bini phati thangkha already. Saimaya abo bobishoto tamo wngwi daraino. Kintu aboni pasapasi belai lachima singcha aswk kainai o leadership jara o elakani jonoprotinidhi aswk kai uneducated borok bo leadership ni twi bahai khe khoroksa chini party ni kormi ni bwrwi no hai khe rape khairina nai khe bo tini bini dol ni borok thangwi chini kormi ni je bwrwi no thangwi nai hanang pinang khai yak jar jemne khai yak rwlaikha. Bo ekjon oroni jonoprotinidhi bini leadership o bahai khe abo hai wngkha. Ha? Bo ekta assembly o swmai tangjak borok. Bo ekta pobitro Bidhan Sabha ni borok. Bini leadership o tini bahai khe o jagani, o Jompuijala elakani, o Takarjala elakani bwsa bwrwi theke romwi bahai khe surakshit tongsinai. Party ni borokno jebabe akromon khlaikha, aboni pasapasi bwrwi bwsarokno hai khe hanang pinang yak rwui nai. Jebabe opomanjonok, ta chini somajno jebabe kolongkojonok khlaikha, imo ekdom tibro protibad khlaio ang, ninda janogo ang, jara o party ni, jara Tipra Mothani, jara tini omo hai khe tongnai rokno, chini bwsa bwrwi rokno, hai khe chini ma pharni soman rokno hai khe yak rwui nai. Tini ontoto chini somajo omo ekta kolongko itihas srishti khai rikha i Tipra Motha party. Borok rajnoitik ideology o lorai tongwi mano. Ideology babe chwng lorai khlainai. Kintu bahai khainai ekjon kormino bukha tokha, party office swbaikha, ekjon chwng je bwrwi rokno sonman rio, chini ma pha hai khe o bwrwino se tini borok hanang pinang jar jemna thangwi yak rwlaikha, bono rape khaina naikha. Ha? Abo mane ekta lachima chingsa abo. Ang abono norokni madhyome tini ang o party ni jara supremo theke romwi protekta ang leader rokno swngnani muchung proshno. Norokni leadership o ba norokni party o abo hai khe je training rijak bwsa bwrwi rokno thangwi yak rinani bagwi, keboni hiksano yak rinani bagwi aboni norokni party o phwrwngjak. Ekjon elected person rok hwnkha khai ekta maturity, education, mane bini quality tongna nango, ekta leadership bahai khe rina nang, ekta leadership bahai khe kormi rokno thamoknani nang. Ideology babe chwng lorai khainai, ideology babe chini dabi dawa tongano. Kintu abai khai keboni hiksani yak rwlainani, rape khlainani mane abo somajo ottonto, abo kuno somajo bo abono hoitoba gosini hari maya. Aboni bagwi je kuno party ni borok omono party ni urdhe thangwi nai, abo hai jara somajdrohi ebong jara somajni culprit borokno party kotor nahaya karwi somajdrohi hisabe borokno chwng identify khainai, police ni yago tisarina nango. Jara tini o norok nukkhana party office ni protekta chini leader rokni photo no swbaikha, desh ni pradhan mantri, norok miyabo nukha chwng news rokni madhyome je Takarjala ei chini Khumulwng ni party office o je jaga Maharaja Bir Bikram no chwng aswk khe sonman rio, bini hoite si chini Tripura ni ekta sunam wngo, o Maharaja ni photo no kaphirigwi swbaiwi nai, yakumai kakhrob lai nai, o borok rok ni tini Maharaj ni kok sai sonman, Maharaja Bir Bikram ni kok sai borok party khlai tong. Prokito jodi Maharaj Bir Bikram no jodi sonman rikha khai borok miya bini photo no khulumwi borok bera khamu. Borok nai nai di norokno video o ba footage o jebabe Maharaja Bir Bikramni photo hao kwlaijak, borok kaphigwi akoni swbai kwlangmani. Abo ottonto omo khubui bedananayok, khub dukkhojonok ekta chini society o je jaga chwng bwsa bwtwi rokno ba ma phano ha nokchono chwng jebabe sonman rio, chwng o sonman belai lachima singcha. Obo hai Tipra Motha Party namok o party jebabe ottachar, suson, ADC o ekta gunda rajotto ekta kayam khlainai, borokno suson khlainai, jebabe gunda raj khlainai. Agi chwng Bihar o khnamani, o Bihar ni ekei kaida o ADC elaka o bo tini jara sasok dol tongnai, borok gunda raj sason khlainai, omai khaina bwsa bwrwino romphrwnani, keboni bwsano bunani, keboni gari bokhoknani, obo hai culture o porinoto wngkha. Aboni bagwi somajni joto lukurokno ang tini koboknai, sob bororokno norok somajo identify khainai, rajnoitikni baire thangwi borokno chwng romnani nangnai, bono romwinai chwng police ni yago tisai rwna bagwi ang apamon jonogonno jara ang tak je phai khobor namani je borokni uporo rape khaina naikha, o borok already sinijak o para elakanino, Jomboijola elakani borok para kaisani borokno phaini o jagao rape khaina naikha, kormirokno bukha. Aboni pasapasi norok nukha party office no bo jebabe tosnos khai rikha. Abo obossoi chini Prime Minister theke romwi, Home Minister office theke romwi, chini National Party, tarpore chini rajyoni Mukhyamantri theke romwi, party president, protekta jaga chini abo already chwng report rohornai. O report ni adhare police ja ja action namani abo sohojogita khlaina bagwi ang apamon jonogonno ang kobok. Tini borok obo Tipra Mothani borok rok phaiwi chini nogo borok party office simi swbailiya, chini nok rok omo hai rok hador rok bai kogwi, marble rok bai kogwi yakoi nok rok swbalai kwlang thangbaikha, tei doga rok swbaikha. Tei ani logi no borok tugui maya wngwi, ano borok kok rok swngwi nairong phre sokre khai ani chwla no jodi mankha borok tang khai kwlangkha ma abo tang sai maya. Aboni ko ani nok rok swbai kwlang baikha, party office rok bo se borok party office simi khai khe kunu wngla khamu. Tei se nok rogo phai amo hai khe khaimani belai no chaya. Borok to thansa thansa hinwi tongo, amo se borok thansa ni, omo hai khe da thansa ni naimung, chini nok rok swbai kwlang thang baikha hi doga rok naidi. Ani logi rok manjak hai khe tang hai khe mo bo to sai maya. Tophano borok ano sikri sokro khainai, ani chwla no rogo khus khai ano, omo hai khe romphre sopre khaina rok nai thangkha ta. Acha nwng je borok je oro phaimani, koita jora rogo phaikha na, omo hai je gothona wngmani? Borok phaimani, ang to time masa to sai maliya, ang bo ani ang to ne, borok khorok bwswk rok na? Ekta derta hai rok. Borok khorok bwswk? Khorok bwswk rok wngkha na bang, o khini nung nai 40, 50 jona hai rok. Acha, era sini khe mai phino? Ang si to sino, mwkhang nukhe sino, haiphano bumung rok maya ta. Mwkhang nukhe to sino. Haiphano borok chwng hai khe, omo hai khe nok rok phaiwi nok rogo swbaimani obo belai no chaya. Acha, ang khe borok mane party office swbaimani. Pore abo da swkang swbai nini nok da swkang borok swbai. Party office o phaikha, party office o phainai aro borok rok maya wngwi da chini nogo phai, omo hai khe khaipaikha saimaya borok aro swkang khaikha, hinkhe ar pore chini nogo phai se chini nok rok swbai paikha ta, nok rok tin rok swklai kwlang baikha. Patimungo Tipra Mothani phaising yasi surkha BJP. Patimungni yagulo samung sitra khlainairokni mungwi Jompuijala thanao khlaijak FIR. Phiyaba tabuksak jora kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Swrang sulo bara tongmani nogo no khachijak khe mankha Auxilium class 12 o poriwi tongnai Sagori Debbarmani mang kwthwi. Patimung Rajakhor Agulini Jogatpur amchaio, thwini Siklini kami Khwai amchaio. Haino hai jorani swkangno joriwi thangkha Khowai amchaini Agartala Auxilium School o poriwi tongnai khoroksa sikli mung Sagori Debbarma. Auxilium class 12 o poriwi tongmani Sagori. Kwrak sal diporni simino bini phone switch off manmani bini bayabrok. Kwrak salo school o bo thangya Sagori. Aboni yagulo swrang salo bono bini phone switch off manmani yagulo bini bara nogo thangwi tamo wngkha hwnwi nainani thangkha bini bayabrok. Aboni yagulo bini bara nokni doga bisingtwi sojak mankha bara nokni nokphang tei bini bayabrok. Paithago bini nokni borokrokno rohorjakha koktwma, abo hai kheno police no bo rohorjakha koktwma. Patimungno tei koktwma thumnairokni swngmungo tamo sakha bini bayap tei Sagorini hamjakmani chwla, khwnawi naidi lukurok. Thwinaini bumung tamo? Sagori Debbarma. Nwng bono tili sini? Ang bo bai class chwraini simi, agini school ni simi dol classmate khe phaimani. Classmate. Bo to walai bo, bui bai to walai tangwi thwikha. Ang sili hapa borokni kisa problem tongo. Habo bai? Boni chwla. Bini loge song bai? Miya ro nwng bai kok sa? Miya aphuru ni simi phone switch off, ang je 17 tarikh o kok ma sama si bo bai malai. Oh. Bo miya nung bai kok saphuru kaham de sa na? Miya aphuru ang school thangma swkang bono ang call khai swngnai go school phainai di habo bo phai glak hin sao hwnkhe ba. Hwnkhe sario kok ani bagwi bono message khaimani offline, hinkhe ang call khaimani aphuru simi switch off, 5ta ni simi call khaimani. Hwnkhe nwng bophuru naiphaikha bono nogo oro phai? 10ta somoi rogo. Miya da na tini? Tini. Hwnkhe man phailiya ta bono? Dogar khajak khe mano? Bini chwla bai tamo kok bang na nang sai mano? Bo topic no twi kok bang? Sito ang siliya aswk borokni relationship bepare. Nono sai de khnari, mane kok bangwi tongo hwn de sa tamo? Ekta kisa swkango lemani hwnkhe miya berna thangjak ang. Hwnkhe running o bwla hwnkhe kok saimaliya. Hwnkhe olo ayang sogwinai call khainai sakha ta. Olo bwthaknai call khaimani call se habliya. Switch off. Horo call rok khaikha no? Horo khaijak bara bara. Nok bisi bwswk romwi borok bai, bo bai hamjaklai tongmani? 1 year. 1 year. 1 year thangkha. Hage kisa kok banglaijak. Emne bo khai tam khai tongmani pore? Pori tongkho. Bo jaga pore? Ha? Bo jaga pore? Auxiliary mo. Bwswk class o? 12 o. Nwng khe tamo khai? Ang to college yakarwi kha. Tamo khai tongo? To han part time khai tongo. Para khe bo? Adivasi colony Bisramganj. Ha? Bisramganj Adivasi colony. Oh, nini para? Oh, ta khe part time khai tongo. Ta kisa kok banglai kha ta? Nini mung khe tamo? Hakim Debbarma. Nono khe sabo khobor rikha omo tini? Ang no bara malano call khai hwnkhe phone switch off hinwi. Hwnkhe bara dogar khulukya hwnkhe ma phaikha ta. Bini nokni borok phai tong? Phai tong, call khai rwkha. Tamo wansuk omo tei thwikha da wansuk na khe bohai wansuk nang tabuk? Tabuk ya kho ang bo. Omo se wng tong. Miya horo tamo kok ma sakha nwng? Horo kok ma saya je salo rani kisa kok ma samani. Salo tamo kok sakha? Ola ang ko call khainai bo. Hwnkhe ang call khainai sakha sogwi hwnkhe bo sao roko hinwi call khainai sogwi call se hapliya. Switch off. Abo hai kheno patimungno twi koktwma thumnairok bai swngjak khe Sagorini kokno sai khwna rwkha hamjakma chwlani buma. Bo to ang bo sinimani borok hamjak bai hwnkhe ama phaidi nogo. Sabo hamjak? Ani bwsa bai borok khoroknwi hamjak bai. Nini bwsa bai tabo oro thwinai hamjago? Hamjaklai tongo, borok kok salaio. Hwnkhe hamjagwi tongkha khe ba tamo ang ba hamjak wngkha ani bwsa bai hamjak wngkha ang bo kainai. Borokno kainai khe bo pori bai khe thwng hinwi tong ta. Tok bwrwi pori bai khe thwng hwnkhe ani bwsa bo, bo bai no pori tongmani. Bono bo college tongo, bo porimani. Hwnkhe borok ang bo nok bara o yang naikwlang thang si borokno. Ani aphuru khe o bwrwi yango tongo ta, bo bai kwrwi saya. Bwswk balok kha borok hamjaklaimani nwng je simani? Borok bwswk to balok kha aswk ang aborok ta. Je nwng simani si? Ang to naimaya 3-4 mas jodi saima kha ang. Aswk jorao nwng saimano? Borok hamjaklaima rok ta. To je o bwrwi bai khe nwng kok rok ma sa sa? Borok bai da, sao. O bwrwi bai? Sao. Bo sao, ang bo sao ta. Ang nogo beraijak si bo. Oh. Beraijak, thangjak, phaijak si borok. Bini ma baba bai khe kok sajak de? Ma saya kho ang. Sana haphano ang saya kho ta borok bai. Oh. Paithago police sokphaimani yagulo nokni borokrokni bwskango phiyokjakha Sagori bara tongmani nokni doglam. Doglam swbai bisingo habani yagulo nugwi mankha kotok sorojak Sagori. Abono nukhaino chirikhogwi kaplaikha bini nokni bororok tei bini bayaprok. Patimungno twi thwinai siklini buma saka, hati chanani rang kwrwi hwnwi sahormani yagulo rang 500 dawi rohormani Sagorini bibisong. Aboni yagulo tei bo bai kokma saliya hwnwi. Oro tongma khe 6 mas rok wngkhana. O, oboino oro tongkha. Oro 6 mas wngkha? 6 mas. Oro kunu malik bai walaijak rok do tong? Kwrwi, kwrwi, kwrwi khe kwrwi hwnwi. O bara riti moti rimiya khai, jobotos khai chapo. Bara rang rimiya khai ma tongya rok hwnwi. Chwngni rang kwrwi bwla hwnwi. Bini baba bo contract teacher se khaimani hwnwi loan rok no hajak khai rang chukya ta. Rang chukya hwnkhe rohormaya wng thango ma. Mas ses digi wngna nai thango. 20 tarik rok wng thango rohornani. Hwnkhe aphuru rok nok malik rok hinphu. Nok bara rimaya khe nwng rodi, ati rok simi hin ta, hwnkhe ri ri khaino. Nok bara ni dam kha? Ha? Nok bara ni dam kha bwswk rok? Nok bara ni dam 4500. Abo khe ribai o, sangma no khaja. Abo malik bai do wala lai do. Nok bara malik bai khe walai mani. Bini chwla bai do wala, bini chwla bo tongni khna man tamo. Ang abo khe saimanya, bini bai ni khe bini bai no saka phu, miya o kap to twi sar phu. Sama kai, nga bagi bo ati khe dukho nangkha hwnkhe kap waisa phuru wngjak kutang ya hin tong tei bini bai bo. Hwnkhe borok kaijak wngjak phu thaising chang saimano. Phiyaba tamni bagwi thwinani nangkha Sagori Debbarma, abono twi kebo kaisa kok sanani nailiya camera bwskango. Haiphano bini bayap songni khuk twi khwnawi mankha bini chwla bai kok banglaimani bagwi se thwikhana hwnwi. Hamjakmani chwla bai kisa misa kok banglaimani bagwi kebo aswk kutuk tei kwrak uansukmung naharya, abono twi jotono saimano. Amchaini lukurokni khakamung Sagori thwimani ukologo tongwi mano kotor kaisa huijak reason. Tamo o reason? Sagorini mobile phone ni data recover khlaimani yagulo ongkhorwi de phaino huijak o reason? Abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulni simi salchangni kokthum Chini Khorang. Swi kobor bai warjagwi sago dukhu manjak khoroksini borok patimung srangsal phungo Khwai Subhas Park amchaio. Patimungno twi amchai gwnangwino nukjakha phlaka phlak. Haino hai swi koborni kirimao kwlaiwi uanama tei kwbangmao kwlaijak Khwai Subhas Park amchaini tongkosong lukurok. Srangsal phungo Khwai Subhas Park amchaio manjak khoroksini bororok swi kobor bai warjakmani koktwma. Patimungno twi Khwai Hangkor sakhamnokni sak nainairok saka, srang salo Khwai Subhas Park amchaio thanglaisu khlainai khoroksini bororok swi kobor bai warjakha hwnwi. মানে পাগলা কুকুরে খুব সম্ভবত এটা কামড় দিয়েছিল। সাতজন এখন আমরা মর্নিং শিফটে আইছে। আমরা তারা প্রাথমিক চিকিৎসা করে তারা দেখছি এবং অবজারভেশনে রাখতেছি। সাতজন এ যাবৎ আইছে। তারপরে সাইডে দিয়ে যাইতেছে কুত্তাটা, হঠাৎ করে কামড় দিয়েছে। ও, কোন জায়গা তুই ঘটনাটা? এই তো, এই এন বাজারের অর্ডার। তে নাম কি তা? যে তে কাকলি ঘোষ। ও, বয়স কত তাই না? 45। 45 না? বাসা কোনানে? Patimungni yagulo dakti dakti khe sago dukhu manai thimrajakrokno Khwai Hangkor sakhamnogo rohorjakha. Yang tei khaksa phaising Khwai amchaio swi kobor warjakmani patimungno twiwi bwkhakse administration tei municipal council o sahorjakha koktwma. Khwaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o Rubber Board Electronic Trading Portal MROP National Award rwjakha. Manjakha Industry and Commerce Montri Santana Chakma, Commerce and Industry Department ni Secretary Kiran Gite, Rubber Production Commissioner N Sali, Executive Director M Basanta Goshan. Shubham kurutvam kalyanam arogyam dhana sampada shatru vriddhi. Jati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha Montri Santana Chakma Natural Rubber Board Online Trading Platform ni bisingtwi maximum transaction ni bagwi MROP Best Performer rwjago tei trade license manjak rokno rwjago 25,000 cash rang logi certificate. A platform ni bisingtwi dalbidal sep sap rwjago hwnwi sakha Montri Santana Chakma. আজকের প্রোগ্রামটা হচ্ছে National Award Giving Ceremony for Rubber Board Electronic Trading Portal MROP নিয়ে যেটা প্রোগ্রাম হচ্ছে, যেটা আমি মনে করি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য গর্বের বিষয়। আজকের প্রোগ্রামে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি থাকার কথা, উনি কাজের জন্য বিহার যেতে হয়েছে। আমি বলবো যেটা আমাদের ইতিহাসে একটা বড় বিষয়, যেটা আমাদের ভারতবর্ষের মধ্যে রাবার উৎপাদনের ক্ষেত্রে আমরা দ্বিতীয় স্থান অধিকার করেছি এবং আমাদের রাবার শিল্পকে যাতে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে পারি এবং যারা উদ্যোক্তা রয়েছেন, যারা রাবারের সঙ্গে যুক্ত রয়েছেন, তাদেরকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া এবং তাদেরকে উৎসাহিত করা, তারই লক্ষ্যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে উদ্যোগ, সেই উদ্যোগে এবং ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগেই আজকের এই প্রোগ্রাম। আমি মনে করি আমাদের রাবার চাষিরা এবং রাবারের সঙ্গে যারা যুক্ত রয়েছেন, তারা উপকৃত হবেন এবং আজকে কিছু সংখ্যক ন্যাশনাল অ্যাওয়ার্ড দেওয়া হবে, যাতে করে আমি মনে করি অনেকেই উৎসাহিত হবেন এবং আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য এবং আমাদের ভারতবর্ষের যে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী এবং মুখ্যমন্ত্রী যে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত করা, আত্মনির্ভর ভারত করা, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা করা, সেই লক্ষ্যে আমরা আগামী দিনে একত্রিত হয়ে আরও এগিয়ে যেতে পারবো, সেটাই আমাদের মূল উদ্দেশ্য। ম্যাডাম, ধন্যবাদ। রাবার শিল্পকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য পরবর্তী কি কি পদক্ষেপ গ্রহণ করেছে? রাবার শিল্পকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য বিভিন্ন স্কিম চালু করা হয়ে আছে, সেটা আমরা আলোচনার মাঝে আজকে আপনারা যখনই থাকবেন জানতে পারবেন। কেননা আমরা চাই রাবার যেহেতু আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে ভারতবর্ষের মধ্যে দ্বিতীয় স্থান রাবার উৎপাদনের ক্ষেত্রে, তো রাবার শিল্পকে আমরা চাই তার মাধ্যমে অনেকেই আত্মনির্ভর যাতে হতে পারে এবং আরও সেটাকে গুরুত্ব দিয়ে আমাদের সরকার, কেন্দ্র সরকার এবং আমাদের রাজ্য সরকার কাজ করছে। এখন কোন কোন স্টেট থেকে ম্যাডাম আজকে এই অংশগ্রহণ করেছে? আজকে অ্যাকচুয়ালি আমার কাছে ডাটা নেই, তবে আমি জানি বিভিন্ন স্টেট থেকে এবং যেহেতু ন্যাশনালের আমাদের অ্যাওয়ার্ড দেওয়া হবে, সেই ক্ষেত্রে বিভিন্ন স্টেট থেকে অনেকেই পার্টিসিপেট করবেন। ধন্যবাদ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choprob laimani koktwma. Patimungo BJP bodolni samung sitra khainairokni yago phikung phatirwi swprakjakha Tipra Mothani khorokbrwi adong. Patimung kwrak sal sarigo Khumulwngni BJP party office bwskango. Tipra Mothani adongrokno attack khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo swrang sal diboro Radhapur thana kerep laikha Tipra Mothani adong adongjwksong. Patimungo khoroksarni mungwi Radhapur thanao FIR khlaimani Tipra Mothani chopropjaknairok. Khumulwngni yagulo haino hai Jampuijala amchaio BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choprob laimani patimung. Sobai sukrub khlaijakha Takarjala Mondolni achukphang Nirmal Debbarmani malkhung tei BJP ni Takarjala Mondol office. Patimungo themrajak BJP ni khoroktham khorokbrwi adong. Swrang salo bara tongmani nogono khachijak khe mankha Auxilium class 12 o poriwi tongnai Sagori Debbarmani mangkwthwi. Patimung Rajapara Agulini Jogatpur amchaio, thwini siklini kami Khowai amchaio. Swi kobor bai warjagwi sago dukhu manjak khoroksni borok. Patimung swrang sal phungo Khowai Subhaspara amchaio. Patimungno twi amchai gwnangwino nukjakha phla phla. Swrang salo kaisa pandani bisingtwi Rajapara Agulini Pragna Bhavan o Rubber Board Electronic Trading Portal MGroup National Award rijakha. Manjakha Industry and Commerce Montri Santanu Chakma, Commerce and Industry Department ni Secretary Kiran Gite, Rubber Production Commissioner N Sali, Executive Director M Basanta Basan. Tabuk koktwma sukrubwi. Swrang salo Montri Sudhangshu Das ni manjakmungo khlaijakha Animal Resource Development Department ni State Level Review Meeting. Manjakha Animal Resource Development Department ni Secretary Deepa De Nair, Director Niraj Kumar Sanchalakosong. Asalni pandano twi koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das sakha, 2025-26 rang bisini budget o department ni bagwi phan narwkmani bwswk jora tei swbaijakha tei phainai salo department tamo tamo samung yago naharnai abono twi sajakha koklam. Abo hai kheno ha kotor tei hasteo tongmani talbidal scheme no twibo discussions khlaijakha hinwi sakha Montri Sudhangshu Das. আজকে এআরডিডি ডিপার্টমেন্টের state level second round review meeting আমরা অংশগ্রহণ করছি। এই রিভিউ মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে 2025 এবং 26 এই অর্থ বছরে আমাদের ডিপার্টমেন্টের জন্য যে অর্থ বরাদ্দ করা হয়েছে তা কতটা ইমপ্লিমেন্টেশন হয়েছে, ফান্ড আমরা কতটা পেয়েছি, তা কতটা আমরা ইউটিলাইজ করতে পেরেছি, বিভিন্ন স্কিম প্রজেক্ট যেগুলি আমাদের চলছে সেটা কতটুকু প্রোগ্রেস হয়েছে এবং পাবলিকের কাছে কতটুকু যাচ্ছে, এই সমস্ত বিষয়ের উপর আলোচনা হবে। তার সাথে সাথে আমাদের ডিপার্টমেন্টের বিভিন্ন রকমের ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম আমরা করে থাকি বা এই সিজনে আমরা অনেকগুলি ভ্যাকসিনেশন করছি, লাইক এফএমডি বা আদার দেন এফএমডি ভ্যাকসিনেশন। এর বাইরেও আমাদের উন্নত গোধন প্রকল্পে আর্টিফিশিয়াল ইনসেমিনেশন আমরা করি বা উন্নত গাই বাছুরের জন্য। তো এগুলিও আমরা কতটা করতে পেরেছি, আলটিমেটলি আমাদের ডিপার্টমেন্টের অ্যাচিভমেন্ট কী রয়েছে as on today, এটা আমরা কথা বলবো, এই বিষয়ে আলোচনা করব এবং আমাদের যে জায়গাতে ঘাটতি থাকবে সেগুলিকে যাতে আমরা এই সময়ের মধ্যে আমরা রেকটিফাই করতে পারি। তার পাশাপাশি আমাদের এই ডিপার্টমেন্টে সেন্ট্রাল এবং স্টেট সমস্ত স্কিম মিলে যতগুলি প্রজেক্ট আমাদের কাছে আছে সবগুলি যাতে আমরা সময়ের মধ্যে কমপ্লিট করতে পারি, এই উদ্দেশ্য নিয়ে আমরা একটা কম্প্রিহেন্সিভ ডিসকাশন করব। Rajkhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Opposition leader Jitendra Chaudhary ni twidulmung bai srang salo Kamalpur ni Santri Bazar amchai visit khlainani thangkha. CPIM ni kaisa naikol bodol patimungno twiwi kubui buj thumjaknani sanmung tisakha opposition leader Jitendra Chaudhary. Oro sathai kwlaio, Civil Society of Tripura bai ringjak bono kitingwi Kamalpur Santri Bazar amchaio swbai sukrub khlaijakmani kwbangma phalnok. Aboni bagwi patimungni yagulo obono puila opposition leader Jitendra Chaudhary ni twidulmung bai srang salo Kamalpur ni Santri Bazar amchai visit khlainani thangkha CPIM ni kaisa naikol bodol. Patimungno twiwi kubui buj thumjaknani sanmung tisakha opposition leader Jitendra Chaudhary. Kamalpur মহকুমার শান্তিরবাজারে গত 23 তারিখে সিভিল সোসাইটি নামধারী ত্রিপুরা রাজ্যের যে শাসক দলের যে একটা গোষ্ঠী, তিপ্রা মথার সমর্থকরা বন্ধের নামে যে এখানে তাণ্ডব চালিয়েছিল, আবার সেই তাণ্ডবের পরে তাদের বড় শরিক, তারাও আবার পাল্টা, আমরা এখানে যা দেখলাম, দোকানদার এবং এখানকার যারা স্থানীয় অধিবাসী, যে সেদিন যে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে তাদের অপকর্মকে ঢাকার জন্য, এদের যে অপশাসন, এর বিরুদ্ধে যে মানুষ ক্ষুব্ধ, এটাকে এই সাম্প্রদায়িক বিভাজন করার মধ্য দিয়ে আমাদের রাজ্যের দুটো জনগোষ্ঠীর মধ্যে এই শান্তির বাজারে প্রথমত শুরু করেছে তিপ্রা মথার সমর্থকরা এই সিভিল সোসাইটির আড়ালে তাদের কিছু দাবি দাওয়ার নামে। আর প্রশাসন, আমি এখানে যারা দায়িত্বে ছিলেন যারা, তাদেরকে সরাসরি দায়ী করব না। প্রশাসনের যদি সেরকম যে এটা নিয়ন্ত্রণ করার জন্য সে সদিচ্ছা থাকতো, শুরু থেকেই এই যে অল্প কিছু সংখ্যক যারা আইন ভঙ্গকারী, এদেরকে মোকাবেলা করার জন্য, তাহলে এই ঘটনা হওয়ার কোনো প্রশ্নই ছিল না। সারাটা দিন সারা রাজ্যের মধ্যে আশকারা দিয়েছে, শেষ পর্যন্ত এদেরকে থামাতে পারেনি। লুটপাট করেছে, আগুন দিয়েছে, সর্বস্বান্ত করেছে কিছু পরিবারের। এবং আমি এটা জানতাম না, আজকে এখানে এসে জানলাম যে এই প্রাথমিকভাবে যারা এই ধ্বংসাত্মক কাজ করেছে, এরা তো করে গেছেই, আবার বড় শরিকের সমর্থকরাও এসে রাত্রেবেলা আবার লুট চালিয়েছে। অর্থাৎ এইভাবে একদিকে তিপ্রা মথার সমর্থকরা, আরেকদিকে ভারতীয় জনতা পার্টির সমর্থকরা। আর কে মার খেয়েছে, কার ক্ষতি হয়েছে? সাধারণ মানুষ। তারা সব দলের সমর্থক, কিন্তু সাধারণ মানুষ। এই হলো এই ত্রিপুরা রাজ্যের আজকের চিত্র। যাই হোক, প্রশাসন একটু সাহায্য করেছে, আমরা জিজ্ঞেস করেছি, হ্যাঁ, ঘর বাড়ি, তাদের মাল যেভাবে লুটপাট নষ্ট হয়েছে, তার 100% ক্ষতিপূরণ হয়তো প্রশাসন দিতে পারবে না। Aswk opposition leader Jitendra Chaudhary ni logio tongkha CPIM haste committee ni ojama Sudan Das, Ratan Das, Radhacharan Debbarma, Dhalai hangkoni CPIM tangphang Anjan Das, Badarum Halama Kosong. Bureau Report, Chini Khorang. Rwngnokni rwngphwrwngnairokni saktharmung kwrwini bagwi Khudiram Bosu English Medium o class 2 pore tongnai Dipandita Pal thwimani koktwma mankha hwnkhe no srangsalo thwi thangnai Dipandita Pal ni nogo thangwi sogwikha Congress bwrwi bodolni adongjwk song. Aswk Congress bwrwi bodolni adongjwk song thangwi chwraini nukhungni bororok bai koklam sakha. Abo hai kheno a patimungno twiwi kha khamjakmani kok sakha Congress bwrwi bodolni adongjwk song. এটা খুবই মর্মান্তিক ঘটনা, যেটার কোনো রকম ভাষায় প্রকাশ করার মতো না। কিন্তু আমরা শুধু ওদের পাশে থেকে সান্ত্বনাই দিতে পারবো। ওদের যে অপূরণীয় ক্ষতি হয়েছে সেটা আমরা ফিরিয়ে দিতে পারবো না। তথাপি আমরা বলবো যে স্কুল কর্তৃপক্ষের আরেকটু তাদের শিশুদের প্রতি এবং ছাত্রছাত্রীদের প্রতি ডিসিপ্লিন তো থাকবেই, স্কুলে থেকেই ডিসিপ্লিন শেখানো হয় বাচ্চাদের, কিন্তু যখন এটা কোনো বাচ্চা বলে তার শরীর খারাপ, এটা তাদের নজরে রাখা উচিত এবং তাকে রেস্টে নিয়ে যে স্কুলের যে আমাদের চিকিৎসা বাবদ যা কিছু করণীয় সেটা করা উচিত আমার মনে হয়। কারণ যে কোনো বাচ্চার কি হবে, হয়তো শরীর খারাপ বলছে যখন, এটা গুরুত্ব সহকারে যে কোনো শিক্ষক শিক্ষিকারই দেখা উচিত ছিল। এই ফাঁকটার জন্য আমরা এখন কারোর মৃত্যু কিভাবে আসে কেউই বলতে পারে না, কিন্তু আমাদের দ্বারা যেন কোনো রকম ঘটনা না ঘটে সেটা আমরা চেষ্টা করতে পারি। এবং এটাই জানাবো যে এটা খুবই মানে হৃদয় বিদারক ঘটনা। এই যে পৃথিবীর আলো দেখা মাত্র তার 7 বছরের কর্মকাণ্ড রেখে গেছে, সবাই স্মরণ করবে এবং তার আত্মার সদ্গতি হোক, যেখানেই থাকুক সে সুন্দর সুস্থভাবে এবং ভালো থাকুক, এটাই কামনা করব। আর এটার স্কুল কর্তৃপক্ষ সবখানেই আছে, বাচ্চাদের প্রতি সবাই যেন একটু ওয়াকিবহাল হয় এবং বাচ্চাদেরকে আমরা ছোট বলে তাদের অনেক কথা আমরা নিতে চাই না, সেটা সবাই একটু বিবেক বিবেচনা করে ছাত্রছাত্রীদের পাশে শিক্ষক শিক্ষিকারা থাকবেন, কারণ মা হচ্ছে প্রথম শিক্ষিকা আর স্কুলের শিক্ষিকা হচ্ছে দ্বিতীয় মা তাদের। তো সেই ক্ষেত্রে তাদের আর একটু সহানুভূতিশীল হতে হবে সবাইকে, ধৈর্য সহকারে, কারণ আমরা ভবিষ্যৎ গড়ার যারা দায়িত্ব নিয়েছে তাদের একটু ধৈর্যশীল হতে হবে। এই জিনিসগুলি ভালোভাবে লক্ষ্য করবে এবং আমরা এটাই আশা রাখবো আগামী দিন যেন কোনো বাচ্চার এইভাবে কোনো ক্ষতি না হয়, কেউ দায়ী করতে না পারে শিক্ষক শিক্ষিকাদের, এটাই চাইবো আমরা। Rajakhor agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Srangsalo kaichibrwi sanmungno twiwi Finance Minister Pranajit Sinha Royni thani deputation yapharkha Rashtrabadi Kormochari Songho. Aswk borokni kaichibrwi sanmungno koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarwkha Kormochari Songhoni khoroksa adong. নমস্কার, আমরা রাষ্ট্রবাদী কর্মচারী সংঘের পক্ষ থেকে রাজ্যের মাননীয় অর্থমন্ত্রীর নিকট আমাদের কর্মচারীদের 14 দফা দাবি নিয়ে আমরা এসেছি ওনার সঙ্গে আলোচনা করার জন্য। এটা গত 9ই জানুয়ারি আমাদের যে কার্যকারিণী বৈঠক, কমিটির বৈঠক গিয়েছিল, সেখানে আমরা সিদ্ধান্ত হয়েছিল আমরা এগুলি নিয়ে আমরা অর্থমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করব, মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করব। তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে আমাদের এখানে আসা। আমরা যে বিষয়গুলি মেইনলি তুলে ধরেছি, সেগুলি আমাদের মেইনলি হলো পে কমিশন গঠন থেকে শুরু করে ডিএ, এগুলি নিয়ে। তা আপনারা জানেন, বামফ্রন্ট আমলে এই রাজ্যে কোনো ধরনের পে কমিশন গঠিত হয়নি। একবার হয়েছিল শুধু 96-এ, মানে 98-এ ওরা করেছিলেন। আর 2008-এর 26শে জানুয়ারি ওরা আর কে দে চৌধুরীর নেতৃত্বে pay review committee গঠন করেছেন। 2016-তে করেছেন Pay and Pension Revision Committee, যার ফলে ত্রিপুরা রাজ্যে চতুর্থ পে কমিশনের পর আর কোনো ধরনের পে কমিশন গঠিত হয়নি। তাই আমাদের একটাই দাবি ছিল যে আমাদের সরকার যেন, এই বর্তমান সরকার যেন আমাদের কর্মচারীদের জন্য অন্তত একটা পূর্ণাঙ্গ পে কমিশন গঠন করেন। আমাদের মাননীয় অর্থমন্ত্রী আমাদের প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, ওনারা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যে পে কমিশন, অষ্টম পে কমিশন গঠিত হয়েছে গত 3রা নভেম্বর, তিন সদস্য বিশিষ্ট সেই pay commission report পেশের পর রাজ্যের কর্মচারীদের জন্য পে কমিশন গঠন করার ওনারা সিদ্ধান্ত নিয়েছেন। পাশাপাশি আমাদের যে বিভিন্ন যে দাবিগুলি, অধিকাংশ দাবি ওনারা মেনে নিয়েছেন এবং বেশ কয়েকটা দাবি ওনারা অলরেডি সরকার কার্যকরী করার পথে চলেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Bisi burum burumni hai khe 19 November salmario palaijakha hakotorni kwcham montri bokhorok Indira Gandhini achaimani sal. Aswk Pradesh Congress Bhavan bwskango National Flag tisakha MLA Gopal Chandra Roy tei borokni bana tisakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Aswk Pradesh Congress Bhavan bwskango MLA Gopal Chandra Roy tei Pradesh Congress ni achukphangrokno karwi phaiwi manjakha dalbidal mothani adongrok. Bana tisamani ulo Indira Gandhi ni mangphlio khumbugwi borom yapharkha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha tei pandao manjaknai bodolni kubun ojamarok. Paithago koktwma thumnairokni bwskango Ashish Kumar Saha sakha, thwini kwcham montri bokhorok Indira Gandhi ni achaimani sal hakotor gwnangwino palaijagwi tongo hwnwi. দেশব্যাপী ভারতরত্ন, ভারতবর্ষের প্রথম মহিলা প্রধানমন্ত্রী ইন্দিরা গান্ধীর 108তম জন্মদিবস উদযাপিত হচ্ছে। ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ইন্দিরাজির প্রতি শ্রদ্ধা জানাই, ওনাকে কোটি কোটি প্রণাম। সারা বিশ্ব ওনাকে আজকের দিনে স্মরণ করে, কারণ এই দেশে এই দিনটি জাতীয় সংহতি দিবস রূপে উদযাপিত হয়। সন্ত্রাসবাদের বিরুদ্ধে লড়াই করতে গিয়ে উনি আত্মবলিদান দিয়েছেন। জাতীয় সংহতি বর্তমান ভারতবর্ষে আজকে বিপন্ন। সন্ত্রাসবাদী কার্যকলাপ দিন দিন তার মাত্রা বৃদ্ধি পাচ্ছে। আজকের দিনে দেশের মানুষের ভাবনাতে ইন্দিরাজি বারবার উঠে আসছে। ভারতবর্ষের বুকে আজকে যারা শাসন ব্যবস্থায় আছেন, যারা বারংবার এই সংহতি নিয়ে সন্ত্রাসবাদী দমনের উদ্দেশ্যে বলেছিলেন যে সন্ত্রাসবাদ নির্মূল করা হবে নোটবন্দির মাধ্যমে, কখনো বলা হয়েছে যে ডিজিটাল লেনদেনে এটাকে রোকা যাবে। পরবর্তী সময়ে বিভিন্ন দেশের মধ্যে সন্ত্রাসবাদ কার্যকলাপের ঘটনায়ও যারা বারবার ওই কাশ্মীরে 307 ধারার অবলুপ্তি ঘটিয়ে নানাভাবে এই প্রতিরোধের কথা জনগণকে শুনিয়েছিলেন, একটার পর একটা ঘটনা আজকে সারা দেশবাসীর সঙ্গে পৃথিবীবাসীকে এই সন্ত্রাসবাদ নির্মূলে এই সরকারের সদিচ্ছা নিয়ে প্রশ্ন উঠছে। আমরা লক্ষ্য করেছি যে এই কিছুদিন আগেও দিল্লিতে যে ঘটনা ঘটেছে, পুলওয়ামার পর সারা বিশ্বব্যাপী যে নিন্দা ঝড় বইছে এবং এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে ভারতবর্ষের সমস্ত দল মত নির্বিশেষে সরকারের পাশে দাঁড়িয়েছিল এবং সরকার পদক্ষেপ নিতে গিয়ে অপারেশন সিন্দুর, যা ভারতবর্ষের একটা সৈন্যবাহিনী, তাদের শৌর্য বীর্যের যে প্রকাশ ঘটেছিল, যেটা সরকারও দাবি করেছিলেন যে সন্ত্রাসবাদের ঘাঁটি নির্মূল করে দেওয়া হয়েছে। Paithago Gandhi Ghat Shahid Bedi o thangwi Indira Gandhi no muitu khlaiwi khum bokha pandao manjaknai ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Khudiram Bosu English Medium School ni class 2 poriwi tongnai Debandita Pal thwimani patimungno twiwi Secondary Education Department ni thani deputation yapharkha SFI Sodor Division Committee ni adongrok. Aswk tamo tamo issue no twiwi deputation yapharkha, abono twiwi koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarwkha SFI Sodor Committee ni khoroksa adong. আমরা ভারতের ছাত্র ফেডারেশন সদর বিভাগীয় কমিটির পক্ষ থেকে আজকে এলিমেন্টারি এডুকেশনের ডিরেক্টর যিনি আছেন, ওনার সাথে একটি প্রতিনিধিমূলক ডেপুটেশনের জন্য মিলিত হয়েছি। মূলত বিষয় হচ্ছে, আমরা সংবাদ মাধ্যমের দ্বারা জানতে পেরেছি যে গতকালকে একটি ক্লাস 2-তে পড়ুয়া ছাত্রী ক্ষুদিরাম বসু স্কুলের মধ্যে সে, স্কুলে একটা প্রোগ্রাম চলছিল, সেই প্রোগ্রাম চলাকালীন সে সানস্ট্রোক করেছে এবং সানস্ট্রোক করার কারণে তাকে তৎক্ষণাৎই হাসপাতাল নিয়ে যেতে হয়েছে এবং পরবর্তীতে সেই ছাত্রী মানে মৃত্যুবরণ করেছে। এবং বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যমে পরবর্তীতে এটাও জানা গেছে যে তাকে ডায়াগনোসিস করার পরে যে সেই ছাত্রীর আরও বিভিন্ন অন্য ধরনের কমপ্লিকেশনস ছিল। কিন্তু আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি যে সেই ছাত্রীটার যখন অসুস্থতা বোধ করছিল সেই ছাত্রী, তখন সে স্কুলের শিক্ষক শিক্ষিকা মহোদয়দেরকে জানিয়েছিল যে সে অসুস্থ বোধ করছিল, কিন্তু সেরকম ধরনের কোনো অ্যাকশন সেভাবে নেওয়া হয়নি, যার কারণে সেই বাচ্চাটা হয়তো সানস্ট্রোক করে ফেলেছে। আমরা ডিরেক্টর সাহেবের কাছে ডেপুটেশন দিয়ে সেরে আমরা এটাই আবেদন জানিয়েছি যে স্কুলের শিক্ষক শিক্ষিকারা যারা আছেন, ওনারা যাতে আরেকটু সহৃদয় হন, শিশুদের প্রতি যাতে তাদের খেয়ালটা, তাদের কেয়ারটা যাতে আরেকটু বেশি হয় এবং এরকম ধরনের ঘটনা যাতে পুনরাবৃত্তি না হয়, তার জন্য আমরা মনে করি যে শুধুমাত্র স্কুল কর্তৃপক্ষ না, এটা এডুকেশন ডিরেক্টর এবং শিক্ষামন্ত্রী সহ গোটা সমগ্র যেই ডিপার্টমেন্ট আছে, প্রত্যেকেরই এই জিনিসগুলো খতিয়ে দেখা দরকার। শিক্ষাগত উন্নয়ন বা পরিকাঠামোগত উন্নয়ন যাতে হয়, সেই দিকে নজর দেওয়া দরকার ডিপার্টমেন্টেরও এবং স্কুল খোলারও। এরকম ধরনের ঘটনা প্রত্যাশিত নয়। একটা ছাত্র, সে ছাত্রী, সে ক্লাস 2-তে পড়ে, ক্লাস 2-তে পড়ুয়া সেই ছাত্রী মৃত্যুবরণ করেছে, সেটা অত্যন্ত বেদনাদায়ক আমাদের কাছে। তাই আমরা এসএফআই সদর বিভাগীয় কমিটির পক্ষ থেকে আজকে অধিকর্তা যিনি আছেন সাহেবের সাথে আমরা দেখা করেছি এবং তার পাশাপাশি Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi naitongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো।